Ocak 1999. David ve Belinda Temple ikinci çocuklarını bekliyorlardı. Doktorlar doğumun birkaç hafta içinde gerçekleşeceğini tahmin ediyorlardı. Tüm hamile kadınlar gibi Belinda da çok yoruluyordu ve hala ilgi ve bakıma ihtiyacı olan oğlu Evan vardı. O gün David, karısını ev işlerinden kurtarmaya karar verdi ve akşam dinlenmesi için ona biraz zaman tanıdı ve hiçbir şeyle dikkatinin dağılmaması için oğluyla birlikte parka yürüyüşe çıktı. Baba ve oğul çok eğleniyorlardı. Temiz havada yürümek insanı çabucak yorar ve iştahını açar. Bu yüzden yürüyüşten sonra sandviç yemek ve kola içmek için bir kafeye gittiler. Kafeden döndüklerinde David arabayı park etti ve evinin ön kapısının camının kırık olduğunu fark etti. "Evan, seni biraz Harlan'ı ziyarete götüreceğim, tamam mı?" dedi David ve oğlundan bir cevap beklemeden onu hızla sokağın karşısındaki aile dostlarının yaşadığı komşu eve götürdü. "Neden anneme gidemiyoruz?" diye sordu babasına. "Annem şu anda hastanede mi?" David söyleyecek başka bir şey bulamadı. Quentin Harlan, beklenmedik misafirlerine kapıyı açıp merhaba demeye bile fırsat bulamadan, David oğlunu hiç konuşmadan oturma odasına götürdü ve evine doğru koşmaya başladı. Quentin hiçbir şey anlamadan karısına çocuğa bakması için bağırdı ve kendisi de sessiz arkadaşının peşinden koştu. "Ne oldu?" diye bağırdı Quentin. Ama Temple'ın evinin kırık ön kapısını görünce David'in içeride onu neyin beklediğini muhtemelen bilmediğini anladı. Ev darmadağınıktı. Bütün dolaplar açıktı. Eşyalar yere saçılmıştı ve en kötüsü de merdivenlere giden yerde kan izleri vardı. Quentin David'i kenara itti ve merdivenin altında soyunma odasında Belinda'nın kolları iki yana açılmış ve başının arkasında kocaman bir delik açılmış bir halde yattığını gördü. Şok geçirdiği anlaşılan David bağırmadı bile. Tek kelime etmedi. Karısının cesedine koşmadı ama hemen cep telefonunu çıkarıp polisin numarasını çevirdi. Hattın diğer ucundaki operatör cinayetin vahşetini tahmin edemediği için David'den Belinda'nın nabzını kontrol etmesini ve hatta kalp masajı yapmasını istedi. "Ne tür bir kalp masajından bahsediyorsun sen?" dedi David. Belinda'nın kafası duvarlara dağılmıştı. Polis memurları hemen olay yerine geldi. Ancak uzun süre eve giremediler. Temple ailesinin Shaq adlı köpeği tanımadığı üniformalı adamları hırlayıp havladı ve polis memurlarına saldırmaya hazır görünüyordu. Kısa süre önce trajedinin yaşandığı eve girdiklerinde polisler etrafa bakınmış ve hırsızların burada iş başında olduğu, eşinin o anda evde olduğunu bilmedikleri ve hamile olmasına rağmen onu vurmaktan ve böylece tanıktan kurtulmaktan başka çareleri olmadığı sonucuna varmışlardır. 1986. Belinda doğduğu kasabada üniversite eğitimi alır. İkiz kız kardeşi Brenda, Steve Austin Üniversitesi'ne gitmiş olsa da Belinda ailesinin yanında kalır. Çünkü lisede kendisinden 3 yaş büyük olan ve deli gibi aşık olduğu Marshall Kelmy ile çıkmaya başlamıştır. Babası ve annesi bu ilişkiye karşıydı. En azından erkek arkadaşı yüzünden kızları prestijli bir eğitim alamayacak ve genellikle olduğu gibi erken hamile kalacak ve sonunda bir devlet üniversitesini bile bırakacaktı. Bu konuda evlerinde birçok skandal yaşandı. Belinda'nın annesi kızının Marshall'la ortak bir hayat kurmasına izin vermedi ve ardından şöyle bir cümle kurdu: "O senin için hiç kimse. Evlendiğinizde istediğiniz yere taşınabilirsiniz ama o zamana kadar kendi eviniz var." Belinda her zaman istediğini elde eden inatçı bir kızdı ve annesinin sözlerini bir uyandırma çağrısı olarak algılamış olmalıydı. Bir süre sonra tüm çekingenliklerine rağmen Marshall'ın da davet edildiği bir aile yemeğinde genç çift evleneceklerini açıkladı. Masada ağır bir sessizlik vardı ve gecenin geri kalanını tam bir sessizlik içinde geçirdiler. Belinda aslında bu kararı kendisi vermişti. Ailesine bir yetişkin olduğunu ve kendi kararlarını verebildiğini göstermek istiyordu. Erkek arkadaşı resmi bir evlilik için pek istekli değildi. Ama kız arkadaşının teklifini kırmak istemediğinden mi yoksa başka bir nedenden mi bilinmez reddetmedi. İki genç insan evlendi. Hayır, büyük bir kutlama olmadı. Belinda kız kardeşinin beyaz elbisesini giydi. Birkaç arkadaşını çağırdı ve Marshall'la birlikte imza attıktan sonra şehirde dolaşarak şampanya içip eğlendiler. Ertesi gün Belinda eşyalarını topladı ve o sırada hala ailesiyle yaşayan
ve ayrı bir yer kiralamayı planlamamış olan kocasının yanına taşındı. Aslında resmi evlilik ilişkilerini etkilememişti ve daha önce de belirttiğim gibi Belinda tüm bunları sadece annesinin sitemlerini duymamak ve bağımsız olmak için yapmıştı. Ancak bu hayatın tadı çok acı oldu. 6 ay geçmeden Marshall evde çok az zaman geçirmeye başladı. Geç saatlere kadar çalıştığını söylüyordu ama Marshall başka bir kadınla birlikteydi. Belinda kocasının garip davrandığını fark ettiğinde bunu öğrendi. Bir gün kocasının iş günü bitene kadar bekleyip onu takip etti ve her şey o zaman ortaya çıktı. Marshall yabancı bir kadınla, büyük olasılıkla da iş arkadaşıyla el ele yürüyordu. Aldatılan eş herhangi bir kavga ya da kıskançlık sahnesi düzenlemedi. Sadece eşyalarını toplayıp annesinin yanına döndü. Suçlu Marshall uzun süre evinin kapısında bekledi. Sık sık telefonla arayarak onu affetmesi için yalvardı. Ama Belinda sarsılmazdı ve genç adamı affetmeyecek kadar gururluydu ve kısa süre sonra boşandılar. 1998. Belinda ikinci çocuğuna hamile ama hala okulda yarı zamanlı çalışıyor. Çocuklar onu gönülsüzce dinliyor, adil olduğu için ona saygı duyuyor ve hatta biraz korkuyorlar. Belinda hamileliği nedeniyle okullar arasındaki basketbol müsabakasını kaçıracağından ve meslektaşı Richard Bachman'ın takımı ve genel olarak çocukları önemsememesi nedeniyle takımı iyi hazırlayamayacağından endişe etmekteydi. Richard ona birçok kez başka bir işi olsaydı öğretmenliği çoktan bırakmış olacağını itiraf etmişti. Belinda bu tavırdan hiç hoşlanmıyor ve 40 yaşındaki bu hantal ve şişman adamın nasıl olup da hala bu pozisyonda kalabildiğini anlayamıyordu. Belinda, öğrencilerin devamsızlığını görmezden gelen öğretmenlerden değildi. Bu nedenle öğrencilerinden biri olan lise son sınıf öğrencisi Riley Soch Anderson aylardır derse gelmediğini fark ettiğinde hemen meslektaşlarına ulaştı. Bunun bir öğretmen olarak kendi sorunu mu olduğunu yoksa çocuğun sistematik bir okul kaçağı mı olduğunu öğrenmek istedi. Meslektaşları bunun onun sorunu olmadığı yanıtını verdi. Çocuk kötü bir ailede büyümüştü. Kimse onunla ilgilenmiyordu ve okula çok nadir geliyordu. Belinda bu işin peşini bırakamazdı. Aynı akşam yakınlarda yaşayan annesini ziyaret etti ve onunla daha sonra meyvelerini verecek olan ciddi bir konuşma yaptı. Ancak durum genç öğretmenin beklediği gibi değildi. Riley Joe Sanders derse geliyor, diğer öğrencilerle eşit düzeyde alıştırma yapıyordu. Ancak bir basketbol maçı sırasında Riley rakibini itince ve Belinda, Riley'in iğrenç davranışına dikkat çekince son sözleriyle ona hakaret etti ve hatta bunun için bana hesap vereceksin gibi bir şey söyledi. Etrafına baksan iyi olur, özellikle de akşamları. 1987. Marshall'dan ayrıldıktan sonra Belinda'nın memleketinde tutunacak hiçbir şeyi kalmamıştı. Bu yüzden kız kardeşinin peşinden Stephen Austin Eyalet Üniversitesi'ne gitti. Üniversitede geçirdiği zamanı çok sevdi. Görünüşe göre aradığını gerçekten bulmuştu. Eğitiminin yanı sıra yarı zamanlı olarak basketbol koçluğu yapıyordu ve genç kadının beklentileri yüksekti. Aynı üniversitede David Temple'la tanıştı. O da Belinda gibi yarı zamanlı bir antrenör ama futbol için ve aynı zamanda takım kaptanı olarak üniversite takımında oynuyordu. David için futbol hayatın ayrılmaz bir parçasıydı. Çocukluğundan beri bu sporu yapıyordu ve o zaman bile bir yıldız olacağı belliydi. Okulda David zor bir karaktere sahip olmasına rağmen tüm öğretmenleri tarafından saygı duyulan takımı için her zaman başarılı bir şekilde oynadı. Herhangi birine kolayca hakaret edebilir, hatta dövebilirdi. Ama yaptığı her şey yanına kar kalırdı. Ancak daha sonra takımındaki oyunculardan biri David'in agresifliğinin steroid almasından kaynaklandığını söyledi. Belinda'ya karşı David tamamen farklı davrandı. Kelimenin tam anlamıyla kraliçesini kollarında taşıyabilen şefkatli bir adama dönüştü. David hemen açıldı ve ilişkiyi netleştirmeye çalıştı. Belinda'nın da hoşuna gitmişti bu durum ve David'in ailesi onu kelimenin tam anlamıyla idol olarak gördü. Onun da oğulları gibi spora düşkün olmasını çok seviyorlardı. Bu da pek çok ortak noktaları olduğu anlamına geliyordu. Ancak ikiz kız kardeşi ve esasen Belinda'nın bu birliktelikten arkadaşları en hafif tabirle heyecanlanmadılar. Bütün mesele şu ki, David'le tanışmadan önce Belinda'yı güçlü, iradeli ve bağımsız bir kişilik olarak tanıyorlardı ve bu ilişkide çok değişti. Kısıtlandı, sessizleşti, alçak gönüllü oldu. Görünüşe göre tüm hayatı
David'i memnun etmek üzerine kurulmuştu. Tüm bunlara ek olarak bu zehirli ilişkinin içinde Belinda ailesinden de uzaklaştı. Ailesini arama sıklığı giderek azaldı ve tatil ya da hafta sonları için eve gidişler tamamen durdu. Ailede kim bundan hoşlanabilirdi ki? Mezuniyetlerine yakın çift kendilerine bir köpek aldı ve evcil hayvanlarına Shaq adını verdi ve uzun zamandır bekledikleri diplomalarını aldıktan sonra David ve Belinda evlendi. 1999. Polis olay yerini incelemeye başladı. Hırsız, böylesine hırçın bir köpek tarafından korunan bir eve nasıl girebilmişti? Hatta fail, polisin evin bahçesine adım atmasını engelleyen köpeğin dikkatini nasıl dağıtabilirdi? Sonra dikkatlerini ön kapıya çevirdiler. Cam kırılmıştı. Sanki fail kilidi içeriden açmaya çalışmış gibiydi. Ama bu durumda cam parçaları eşiğin yakınında olurdu. Ama burada girişin sağında, uzaktaydılar. Bu yüzden kapı açıldığında cam kırılmıştı. Bunu neden yapsınlar ki? Oturma odasında komodinin üzerinde bir kutu ve yanında yerde duran devrilmiş bir televizyon vardı. Polis onu açtı. İçinde küpeler, yüzükler, görünüşte altına benzeyen bir zincir vardı. Soyguncunun mücevherlere neden dokunmadığı da belli değildi. Temple ailesinin evinde geçirilen her yeni dakikada polis memurları içeride yaşananların bir dramatizasyona benzediği sonucuna daha fazla vardılar. Bir soygunda suçlunun bulabildiği ve taşıyabildiği her şeyi alıp götürdüğünü deneyimlerinden biliyorlardı ve burada göründüğü gibi hiçbir şey alınmamıştı bile. Bir de akıllarından çıkmayan o köpek vardı. Burada açıkça yanlış giden bir şeyler vardı. Cinayete gelince muhtemelen 12 kalibrelik bir av tüfeğiyle kurban katile arkası dönük bir şekilde diz çökmüşken başının arkasından ateş edilmiştir. Bununla birlikte pompalı tüfek soyguncular arasında popüler bir silah olarak görülmez. Taşınması ya da nakledilmesi ve yine de görülmemesi çok zordur. Belinda'nın davasında cinayet kesinlikle öğleden sonra saat 4'te işlendi. Bir suçlu güpegündüz elinde pompalı tüfekle dolaşmaz. Polisler David'e evde hiç silah bulunduruyor musun diye sordu. David, evet, birkaç tüfeğim var. David polis memurlarına silahlarını gösterdi. Ancak Belinda'yı öldürebilecek olan av tüfeği aralarında yoktu. Polisler David'den ifade vermek ve çalınan eşyaların envanterini çıkarmak için kendileriyle birlikte karakola gelmesini istediler. Adam çok gergindi. Ama yine de polis memurlarıyla birlikte gitti. Henüz ne olduğunu bilmeyen oğlu Evan, Harlan'ın evinde kaldı. 1996. David Temple ve Quentin Harlan komşu olmalarının yanı sıra aynı okulda çalışıyorlardı. Gerçek dost oldukları söylenebilirdi. Birlikte televizyonda maç izlemek ya da ailece barbekü yapmak için sık sık iş saatleri dışında bir araya gelirlerdi. Bir gün David ve Quentin'i bir araya getiren şey spor sevgilerinin yanı sıra başka bir şeydi. Okulda Heather Scott adında yeni ve genç bir öğretmen vardı. Quentin hemen ona ilgi gösterdi. Her türlü ilgi işaretini verdi ve hatta bir gün onu akşam yemeğine davet etti. Ancak Heather onu reddetti. Quentin'in bir rakibi vardı ve bu rakibin şaşırtıcı bir şekilde David olduğu ortaya çıktı. Quentin, evli ve hatta bir oğlu olan arkadaşının iş yerinde gizli bir ilişki kurmasına çok kızmış ve içerlemişti. Quentin'in hakkını vermek lazım. İyi bir arkadaştı ve sır saklayabiliyordu. Heather, alyans takmadığı ve gerçek hayatı hakkında hiçbir şey söylemediği için David'in medeni durumundan şüphelenmedi bile. Dahası okulun duvarları dışında David ve Heather mutlu bir çift gibi davranıyorlardı ve bu durum okulun tüm öğretim kadrosu tarafından fark edilmişti. Belinda, David'in ikinci hayatı hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Bir keresinde Quentin'le konuşmuş ve ona kocasının kendisini aldattığından şüphelendiğini söylemişti. Ama Quentin elbette acı çeken karısını vazgeçirmişti. "Çok geniş bir hayal gücün var. David senin kocan ve harika bir aile babası. Böyle bir şeyi nasıl düşünebilirsin?" demişti. David daha önce Belinda'ya karşı son derece saygılıyken şimdi karısını başkalarının önünde bile aşağılamayı göze alabiliyordu. Örneğin doğumdan sonra sadece biraz kilo almasına rağmen ona sık sık şişman diyor, evde misafir varken başka bir odaya gitmek istiyor, sanki dağınık görüntüsüyle onları korkutuyormuş gibi davranıyordu. Belinda, kocasıyla bu konuda ciddi bir konuşma yapmak yerine kendisine yönelik bu tutumu kabullenmiş ancak geceleri ağlamış ve bir kadın olarak kendini derinden mutsuz hissetmiştir.
Buna paralel olarak David de Heather ile olan yeni ilişkisinin tadını çıkarıyordu. 1999. Polis David'den şüpheleniyordu ama hiçbir şey kanıtlayamıyordu. Ancak mahalledeki hırsızlık dosyalarına baktıklarında bu cinayetten 8 gün önce yan sokaktaki bir eve hırsız girdiğini ve failin Riley Joe Sanders olduğunu öğrendiler. Evet, Belinda'nın öğretmenlik yaptığı okuldan kaçan ve onu tehdit eden aynı kişi. Hemen sorguya çağrıldı. Riley'in cinayet günü başka yerde olduğuna dair bir mazereti yoktu. Üstelik babasının 12 kalibrelik bir av tüfeği vardı. Ama Sanders'ların evi arandığında hiçbir silah bulunamadı. Lise öğrencisi, polisin kendisini gözaltına almak için her türlü nedene sahip olduğunu anladığında, öğretmenin öldürüldüğü gün arkadaşlarıyla birlikte olduğunu ve bunu sadece yasa dışı madde içen kalabalık bir grupla birlikte olduğu ve ifadesiyle başkalarını suçlamak istemediği için sakladığını itiraf etti ve Riley hakkındaki suçlama düşürüldü. 1998. Bir iş arkadaşıyla yaşadığı yeni ilişki nedeniyle David, ailesinden giderek daha da uzaklaştı. Karısı üzerindeki psikolojik baskısı giderek arttı. Karısına bir kez bile el kaldırmadı ama aralarındaki tüm iletişim hakaretten ibaretti. Bu yıl içinde Belinda tekrar hamile olduğunu öğrendi. Bu haber ona David'e karşı geçmişte işlediği tüm suçları unutturdu ve kendini çok mutlu hissetti. David de mutlu bir baba gibi davranmaya çalışıyordu ama işe yaramıyordu. Bazen David geceleri eve bile gelmiyordu ve Belinda geceleri eve gelmemesinin nedenini sormaya korkuyordu. Çünkü kocası çok sinirlenebilir ve gerçek bir skandal yaratabilirdi. Hamile bir kadın bunu istemezdi. Belinda sık sık David'den bebeğin doğumuna hazırlanmasına yardım etmesini, mağazaya gidip bir şeyler almasını, yeni çocuk odasında tamirat yapmasını, duvarlara raflar yerleştirmesini istiyordu. David, karısının tüm isteklerini görmezden geldi ve Belinda, bu pozisyonda olmasına rağmen her şeyi kendi başına yapmaya başladı. Alışverişe gitmek, duvarları boyamak, satın alınan mobilyaları monte etmek. David hiç çaba göstermedi. Noel yaklaşıyordu. Belinda zaten 8 aylık hamileydi. Onunla karşılıklı hediye verme konusunu tartışmaya karar verdi. Ancak David, bu yıl birlikte hediye vermemelerini ve tasarruf edilen paranın doğmak üzere olan bebek için harcanmasının daha iyi olacağını, özellikle de doktorların anne adayını erken doğum yapabileceği ve bebeğin yeni yıldan önce doğabileceği konusunda uyardıklarını söyledi. Noel geldi. David aniden eşyalarını topladı ve tüm yeni yıl tatilini arkadaşlarıyla avda geçireceğini söyledi. Belinda bunu kız kardeşine anlattı ve kız kardeşi Belinda'nın kendini terk edilmiş hissetmemesi için tüm planlarını bırakıp ona geldi ve doktorların da uyardığı gibi doğum her an başlayabilirdi. David tabii ki arkadaşlarıyla av gezisine çıkmamıştı. Tatilini Belinda'nın ona Noel hediyesi olarak aldığı altın bir kolyeyle birlikte Heather'la birlikte geçirdi. 2007. David Temple sanki hayatında Belinda hiç olmamış gibi karısının öldürülmesini neredeyse unutmuş gibiydi. Cinayet anından itibaren 5 yıl geçmesine rağmen suçlunun bulunamamış olması umrunda bile değildi. 2001'de Heather'la evlendi ve ikisi birlikte Evan'ı büyüttüler. Ancak 2004'te geri döndüler. Kasım ayında kapısı çalındı. Kapının eşiğinde polis memurları duruyordu ve David'i kelepçeleyerek Belinda Temple cinayeti şüphesiyle tutulduğunu bildirdiler. David daha önce olduğu gibi her şeyi inkar etti. David'in duruşması 2007 yılına kadar başlamadı. Soruşturmaya göre suçun nedeni Heather ile yaşadığı yeni aşk ilişkisiydi. David'in görüştüğü iş arkadaşları Belinda'nın hamileliği sırasında birden fazla kez şişman ve hamile karısını genç ve güzel Heather'la nasıl kolayca değiştirdiği konusunda övündüğünü duyduklarını söylediler. Savcılığın iddiasına göre David, Belinda'yı işten eve geldikten hemen sonra öldürmüştür. Çünkü genç kadın iş üniforması ve iş ayakkabılarıyla bulunmuştu. Daha sonra evin etrafındaki eşyaları fırlatarak soygun görünümü yaratmış ve oğluyla birlikte hızla parka gitmiş, bu da ona bir mazeret sağlamıştır. Savcılık ayrıca evden hiçbir şey çalınmadığını ve bahçede hiçbir yabancının eve girmesine izin vermeyen hırçın bir köpek olduğunu da ekledi. Cinayet silahı muhtemelen David tarafından araziye atılmıştı. Çünkü David'in arabasının çorak bir arazi yakınında durduğunu gören tanıklar vardı ve o sırada arabada sadece Evan vardı. Ancak av tüfeği o bölgede hiç bulunamadı.
Heather'ın ifadesine göre Belinda'nın öldürülmesinden önce David'le ilişkileri ciddi sayılmazdı ve hatta onu sevmiyordu. Bu sözler jürinin kararına kafa karışıklığı getirdi. David, ciddi olmayan bir ilişki uğruna karısını öldürebilir miydi? Yoksa Heather yalan söyleyerek kocasını bu şekilde kurtarmaya mı çalışıyordu? Kasım 2007'de David ömür boyu hapse mahkum edildi. 2009. Riley Sanders'ın bir arkadaşı vicdanını temizlemek için polise gider. Riley, birkaç yıl önce Temple ailesinin evini soymak ve böylece öğretmenine okuldan kaçmasıyla ilgili bir ders vermek amacıyla babasının av tüfeğini nasıl aldığını anlatır. Gerçekten de eve girmeyi neredeyse başarmış, ancak o anda garajdan bir köpek koşarak çıkmış ve Riley köpeğe ateş etmiş, ancak isabet ettirememiş ve tüfek sesinin komşuları çekeceğinden korktuğu için hızla oradan uzaklaşmış. Bu ifade mahkemeye sunuldu. Davanın incelenmesine başlandı. Bu arada David kefaletle serbest bırakıldı. Heather'ın hapiste bu kadar çok zaman geçirmiş bir adamın karısı olmaya hiç niyeti yoktu ve hapiste daha ne kadar kalacağından da emin değildi. Boşanma davası açtı. Jürinin David'in ne tür bir cezayı hak ettiğine karar vermesi uzun zaman aldı. Temple serbest kaldığında ve mahkeme henüz cezasına karar vermemişken pandemi başladı. Dava 2023'e kadar yeniden ele alınmadı. Sonuçta David suçlu bulundu. 17 yıl sonra şartlı tahliye imkanıyla ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Oğlu Evan, dava son ana kadar devam ederken babasının böyle soğukkanlı bir cinayet işleyebileceğine inanmadı ve dava boyunca onu son ana kadar destekledi. Bu tarz videoların devamı ve beni desteklemek için kanalıma abone olabilir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz.